Mi padre besaba a hombres en las sombras de Toledo. Y por eso la escuela me escupía maricón, cada mañana como si fuera veneno. Pensé que era mi cruz eterna. Un secreto que me ahogaba en el Tajo. Hasta que el timbre sonó y un sobredorado de la NASA cayó en nuestras manos temblorosas. En ese instante, el mundo se rompió. Y yo supe que el verdadero inútil era quien me había hecho odiarlo todo, yo mismo. El sol de Toledo se filtraba a través de las persianas rotas de nuestra casa en el barrio de la Judería, pintando rayas doradas sobre el suelo de baldosas irregulares. Tenía 15 años. Y cada mañana me despertaba con el peso de una culpa que no era mía. Mi padre, Juan, preparaba el desayuno en la cocina diminuta, café negro humeante y pan tostado con aceite de oliva. Como si el mundo fuera un lugar normal para nosotros. Pero no lo era. No en esta ciudad de piedra y secretos. Donde las murallas medievales guardaban más que historia, guardaban juicios. ¿Dormiste bien? Ale, me preguntaba siempre. Con esa voz suave que contrastaba con sus manos callosas de ingeniero. Yo asentía. Mintiendo. Porque ¿cómo explicarle que en mis sueños revivía el último empujón en el patio del instituto? ¡Hijo de maricón! Gritaba Miguel, el capitán del equipo de fútbol. Mientras sus amigos reían y me tiraban la mochila al barro. No era solo él, era toda la clase. Los profesores que miraban para otro lado. El eco en los pasillos de piedra fría. Mi padre era gay. Y eso me convertía en un paria. Un chico con un padre inútil. Decían. Como si su amor por los hombres lo despojara de todo valor. Como si Juan, con su doctorado en astrofísica de la Universidad Complutense, no valiera nada porque prefería las caricias de un hombre a las de una mujer. Juan nunca hablaba de ello. Se levantaba a las 5. Se ponía su bata raída y se encerraba en el sótano que había convertido en laboratorio improvisado. Cables. Pantallas parpadeantes. Maquetas de satélites hechas con chatarra del mercado de segunda mano. Colaboraba con el INTA, el Instituto Nacional de Técnica Aeroespacial, enviando datos sobre órbitas lunares a proyectos internacionales. Pero en Toledo, nadie lo sabía. Para el vecindario. Era el viudo raro que había perdido a mi madre en un accidente de coche cuando yo tenía 5 años. Y que ahora vivía solo con su hijo. Sin mujer que lo enderezara. Los chismes corrían por las tabernas de la plaza de Zocodover, pobre Alejandro. Con ese padre que ni siquiera sabe lo que es un buen ejemplo. Yo lo amaba. Por supuesto. Juan era mi ancla en esta ciudad laberíntica. Donde las calles se enredan como venas y el río Tajo serpentea como una herida abierta. Me contaba historias de estrellas mientras cenábamos gazpacho frío en verano. Sus ojos brillando como constelaciones. El universo no juzga. Ale. Solo expande. Pero el universo de mi instituto sí juzgaba. El IES Alonso de Orozco era un castillo de hormigón gris en las afueras. Con patios que olían a cigarrillos robados y sudor adolescente. Allí. Mi secreto era una bomba de relojería. Todo empezó en primero de eso. Cuando alguien vio a Juan besando a un hombre en el Parque de la Vega. Un turista italiano. De paso por las sinagogas. No era nada, un roce fugaz bajo los olmos. Pero en Toledo. Las noticias viajan más rápido que el viento del Guadarrama. Al día siguiente. En el recreo. Miguel me acorraló contra el muro. Tu padre es un puto maricón. ¿Verdad? ¿Te enseña a chuparla? La risa colectiva fue como un latigazo.
Me quedé paralizado. El corazón martilleando contra las costillas. No respondí. Nunca respondía. Corrí al baño. Vomité el desayuno. Y juré que lo mantendría enterrado. Desde entonces. Era rutina. Apodos: Ale el invertido. Grafitis en mi pupitre, pollas dibujadas con rotulador indeleble. Notas en mi taquilla: tu padre debería tirarse al Tajo. Los profesores, como la señora Carmen, fingían no ver. Es la edad. Hijo. Se les pasa. Pero no se pasaba. Cada insulto era una astilla en mi piel, acumulándose hasta que sangraba por dentro. En casa. Fingía normalidad. Ayudaba a Juan con sus ecuaciones. Le mentía sobre el día en el instituto. Bien. Papá. Solo exámenes. Él sonreía. Ajeno. O tal vez no tanto. Sus ojos, profundos como el alcázar, siempre parecían leer más de lo que decían. Una noche de otoño. Con el aire cargado de hojas secas y el olor a castañas asadas de las ferias. Todo se tensó. Volví a casa con un ojo morado. Miguel y su pandilla me habían jugado al fútbol, un balonazo directo a la cara. Juan lo vio al instante. Dios. Ale. ¿Qué pasó? Intenté excusarme, caí en las escaleras. Pero él me tomó la barbilla. Suave como siempre. Y susurró: no mientas. Sé lo que dicen. Por primera vez. Admitió saberlo. Lágrimas en sus ojos. No mías. Lo siento. Hijo. Por ser yo. Me abrazó. Y olía a soldadura y a sueños lejanos. Pero no cambiaría nada. Te quiero tal como eres. Y eso incluye a tu padre tal como es. Aquella noche. No dormí. Me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado. Imaginando un mundo donde Juan fuera un héroe anónimo. No un chiste. ¿Fuera? Toledo respiraba, campanas de la catedral de noche. El rumor del río. Pero dentro de mí. La rabia crecía. ¿Por qué él tenía que pagar por amar? ¿Por qué yo tenía que cargar con su sombra? Al amanecer. Juré protegerlo. Mentiría más. Pelearía en silencio. Pero el silencio es un veneno lento. Y ya empezaba a corroerme los huesos. Los días se volvieron un ciclo vicioso. En el instituto. Evitaba los pasillos. Comía solo en la biblioteca. Rodeado de libros polvorientos sobre la Inquisición, irónico. Pensé. En una ciudad que aún juzgaba con ojos medievales. Mis notas bajaron, la concentración era un lujo. En casa. Juan intensificaba su trabajo. Recibía correos de colaboradores en Madrid. Menciones a proyectos conjuntos con agencias americanas. Nunca pregunté detalles, temía que fueran ilusiones. Él tarareaba flamenco viejo mientras calibraba telescopios caseros. Su silueta contra la ventana como un Quijote moderno luchando molinos estelares. Una tarde. En la Plaza Mayor. Vi a Miguel con su padre. Un policía local. Riendo ante un puesto de rosquillas. El contraste me dolió, familias normales. Sin secretos. Me escondí en una callejuela.
El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Lloré. No por el moratón, sino por la injusticia. Juan era el hombre más brillante que conocía. Capaz de calcular trayectorias para sondas espaciales con un lápiz y papel. ¿Por qué? Entonces, era inútil. ¿Por besar a un hombre en lugar de a una mujer? Esa pregunta me perseguía hasta la medianoche. Me masturbaba en la oscuridad. Confundido. Preguntándome si el odio de los demás me infectaría a mí también. ¿Era yo gay? ¿Importaba? Solo quería ser invisible. Pero en Toledo. Nada lo es. Las paredes oyen. El río susurra. ¿Y yo? Alejandro. Era solo un chico atrapado en el medio. Con un padre que amaba demasiado fuerte para un mundo tan estrecho. El invierno llegó a Toledo como un manto de niebla fría, envolviendo las torres del Alcázar en un velo gris que hacía que todo pareciera un sueño borroso. Mis moretones se multiplicaban. Pero ya no dolían tanto, el cuerpo se acostumbra. Como el alma al veneno. En el instituto. El bullying había evolucionado, de golpes a susurros. De insultos directos a campañas sutiles. Miguel había reclutado a las chicas, que ahora me miraban con piedad fingida. Pobrecito. Con ese padre. ¿No te da vergüenza? Laura. La que se sentaba detrás de mí en mates. Dejó de prestarme apuntes. No quiero contagiarme de tú. ¿Cosa? Juan notaba los cambios. Cenábamos en silencio. El vapor del cocido subiendo como fantasmas entre nosotros. Háblame. Ale. Sé que algo pasa. Intentaba. Dios. ¿Cómo lo intentaba? Pero las palabras se atascaban en la garganta. Como espinas de cardo. Como decirle que su amor. Ese amor puro y estelar. ¿Era el arma que usaban contra mí? En cambio. Le preguntaba por su trabajo. Papá. ¿Qué es eso de la NASA? Hoy que mencionas, colaboraciones. Él sonreía. Tímido. Y sacaba papeles del sótano, diagramas de algoritmos para correcciones orbitales. Ecuaciones que bailaban como constelaciones en la página. Trabajo con un equipo en el CDTI. Hijo. Enviamos datos a misiones lunares. La NASA los usa para calibrar rovers. Nada grande. Solo. Contribuyo. Sus ojos se iluminaban. Y por un momento. Era el niño que soñaba con las estrellas en las noches de Castilla. Había crecido en un pueblo cerca de Ávila. Hijo de campesinos. Becado por su genio matemático. Madrid lo había moldeado. Pero Toledo lo había reclamado cuando mi madre murió. Aquí estamos cerca del cielo. Ale. Sin luces de ciudad que lo contaminen. Yo asentía. Fingiendo interés. Pero por dentro ardía. ¿Por qué no lo gritaba al mundo? ¿Por qué se escondía? ¿Dejando que lo pisotearan? La presión crecía en capas. En casa. Los vecinos murmuraban más. Doña Rosa. La panadera. Ya no me daba el pan de cortesía. Dile a tu padre que se busque una novia decente. Juan lo oía todo, lo veía en cómo evitaba la plaza de Zocodover los domingos. Salía solo de noche. A bares discretos en los suburbios. Donde hombres como él se reunían en penumbras. Volvía oliendo a vino y a soledad.
Y yo fingía dormir. Una vez. Lo seguí. Curiosidad. Rabia. Amor enfermo. Lo vi en un antro cerca del puente de San Martín, riendo con un tipo moreno. Sus manos entrelazadas bajo la mesa. Fue hermoso. Y me rompió. Corrí a casa. Me encerré en el baño. Y por primera vez. Me toqué pensando en él, no en Juan, sino en la libertad que representaba. Lágrimas mezcladas con placer culpable. ¿Era esto lo que temían? ¿Un amor que no encajaba en sus moldes? En el instituto. El clímax de la semana fue el proyecto de ciencias. Teníamos que presentar un modelo de sistema solar. El mío era perfecto, planetas tallados en madera de olivo. Órbitas calculadas con las fórmulas de Juan. Pero Miguel lo destruyó en el pasillo. Mira. El maricón astrónomo. Pies pisoteando. Risas ahogadas. Llegué a clase con restos en las manos. ¿Y la profesora? Doña Elena. Suspiró, Alejandro. ¿Otra vez? Habla con tu padre. Como si fuera su culpa. Esa noche. Exploté. Todos te odian. Papá. Por ser gay. Por ser. Tú. Las palabras salieron como balas. Juan palideció. Su taza de té temblando. Lo sé. Hijo. Pero no puedo cambiarlo. Sería como apagar una estrella. Hablamos hasta el alba. Me contó de su juventud, palizas en el pueblo. Terapias forzadas en los 80. Cuando Franco aún acechaba en las sombras. Me casé con tu madre por amor. Ale. Pero también por escapar. Ella lo sabía todo. Y me amó igual. Lágrimas suyas. Mías. Prometí pelear. Pero era mentira. Al día siguiente. En el recreo. Me uní a ellos. No por odio. Sino por supervivencia. Reí cuando Miguel contó un chiste sobre padres raros. Sí. El mío es un desastre. Dije. Y algo en mí murió. El patio olía a lluvia inminente. Y el Tajo rugía abajo. Como si se burlara. Los meses se arrastraron. Navidad en Toledo era luces en las callejuelas. Belenes en cada esquina. Pero para mí era aislamiento. Juan intentó animarme, un viaje al Observatorio de Madrid. Donde vi telescopios reales. Imagina. Ale, un rover en Marte usando mis cálculos. Su pasión era contagiosa. Pero efímera. De vuelta. El bullying resurgió. Ciber ahora, fotos manipuladas de Juan en redes anónimas. Etiquetándome. Mira a tu papá con su novio. Bloqueé. Borré. Pero el daño calaba. Dormía poco. Comía menos. Mi reflejo en el espejo del baño era un fantasma, ojos hundidos. Piel pálida como la cal de las murallas. Una mañana de febrero. Con nieve ligera cubriendo las tejas. Juan recibió una llamada. La oí desde mi habitación, voz excitada. Palabras en inglés entrecortado. Sí. ¿Doctor? Entiendo. Increíble. Colgó. Y entró en mi cuarto. Radiante. Ale.
La NASA quiere más datos. Dicen que mi algoritmo salvó una misión simulada. Lo abracé. Genuino por primera vez en meses. Pero el júbilo duró poco. En el instituto. Miguel lo supo, Dios sabe cómo, y lo torció. Tu padre vende mariconadas a los yanquis. Patético. La risa colectiva fue un terremoto. Me derrumbé en el suelo del pasillo, sollozando en silencio mientras el timbre sonaba indiferente. Esa noche, Juan cocinó mi plato favorito, pisto manchego con huevos fritos. Comimos en la terraza, bajo un cielo estrellado que parecía burlarse. No dejes que te rompan. Hijo, eres más que sus palabras. Asentí. Pero por dentro, la grieta se ensanchaba. Toledo dormía, sus campanas tañendo la medianoche. Y yo me preguntaba cuánto más podría contener antes de estallar. El río Tajo fluía abajo, indiferente, llevando secretos al mar. Y yo, con mi padre invisible, era uno más. La primavera irrumpió en Toledo con un estallido de azahares, perfumando las callejuelas de la judería con un dulzor que contrastaba con la amargura en mi pecho. Las murallas se vestían de verde. Turistas pululaban por el puente de Alcántara. Pero mi mundo se contraía, escuela, casa, sombras. El bullying ya no era solo físico, era un asedio psicológico. Un desgaste lento como el agua erosionando la piedra. Miguel había escalado, ahora organizaba juegos donde yo era el blanco. A ver quién le da al maricón primero. Pelotas de papel. Chicles pegados en el pelo. Susurros en clase que me erizaban la nuca. Juan intentaba contrarrestarlo. Inscribió en un club de ajedrez en el centro cultural, donde chicos como nosotros, palabras suyas, se reunían. Fui una vez, un sótano húmedo. Mesas con tableros raídos. Hombres de mediana edad charlando de libros y política. Me sentí expuesto. Como si llevara un letrero. Hola. Soy Alejandro. Hijo de gay. Huí antes del final, alegando dolor de cabeza. Juan no insistió. Pero su decepción era un peso más. Está bien. Hijo. A tu ritmo. Su paciencia me mataba, era como si me dijera que merecía mi cobardía. En el instituto. Las notas se hundían. En historia. La señora Carmen me reprochó, Alejandro. ¿Qué te pasa? Antes eras brillante. Brillante. Como mi padre. Ironía cruel. Pasaba horas en la biblioteca municipal. No estudiando, sino escondiéndome entre tomos sobre la España de los Reyes Católicos. Inquisidores quemando herejes, sonaba familiar. Allí. Un día. Conocí a Pablo. Un chico nuevo de Madrid. Flaco. Con gafas y una sonrisa torcida. Se sentó a mi lado, hojeando un libro de física cuántica. Oye. ¿Tú entiendes esto? Yo no. Hablamos. Era gay. Abiertamente. Y no le importaba. En Madrid es fácil. Aquí. Bueno. Toledo es un pueblo grande. Reí. Primera vez en meses. Compartimos bocadillos. Hablamos de estrellas. Me contó de su novio. De besos robados en el retiro.
Envidié su libertad. Pero la envidia se torció en miedo. Al día siguiente. Miguel lo vio conmigo. Ale reclutando al nuevo invertido. Pablo lo ignoró. Pero yo me aparté. No te juntes conmigo. Pablo. Es tóxico. Él frunció el ceño, eres tú el tóxico. Escondiéndote. Sus palabras me dolieron más que cualquier puñetazo. Esa noche. Lloré en el sótano mientras Juan calibraba un sensor. ¿Quieres ayuda? Papá. Él negó, ve a descansar. Mañana hay feria. La feria de abril en Toledo, casetas. Flamenco. Olores a churros. Iba con el de niño. Bailando sevillanas torpes. Ahora. Era un recordatorio de lo que perdía. La feria llegó bajo un sol abrasador. Juan se vistió de traje corto. Sombrero cordobés. Y me arrastró. Vamos. Ale. Baila la pena. En la plaza de la Magdalena. Música retumbaba. Cuerpos giraban en fandangos. Vi a Miguel con su grupo. Bebiendo cervezas robadas. Me escondí tras una caseta. Pero él me vio. Mira. El maricón con su papá maricón. La multitud rió. Ajena o cómplice. Juan palideció. Pero no huyó. Tomó mi mano, ignóralos. Hijo. Caminamos. Espalda recta. Pero el daño estaba hecho. En casa. Vomité la bilis de la humillación. El trabajo de Juan avanzaba. Recibía paquetes de Madrid, componentes electrónicos. Manuales en inglés. Pasaba noches en vela. Susurrando fórmulas al ordenador. Esto podría cambiar trayectorias de satélites. Ale. Imagina, mi código guiando una nave a Marte. Su pasión era un bálsamo. Pero efímero. Yo. Meanwhile. Me hundía. Pesadillas, Miguel empujándome al tajo. Juan ahogándose por mi culpa. Despertaba sudando. El corazón galopando. Una vez. Me corté el brazo con una navaja del laboratorio. No profundo. Solo para sentir algo real. Juan lo vio a la mañana, cicatriz fresca. Dios. Ale. ¿Por qué? Lo abracé. Sollozando, por ti. Por nosotros. Él lloró conmigo. Prometiendo ayuda. Llamó a un psicólogo en Toledo. Pero cancelé las sesiones. No quiero que sepan. El verano se acercaba. Con exámenes como verdugos. Estudiaba en la ribera del Tajo. El agua murmurando secretos. Allí. Volví a ver a Pablo. Nadando en una poza escondida. Cuerpos jóvenes brillando al sol. Se unió. Chapoteando. Ven. Ale. El agua lava todo. Nos salpicamos. Reímos. Por un momento. Fui libre. Él se acercó. Labios rozando mi hombro. Eres guapo cuando no huyes. Me aparté. Pánico. No soy como tú. Mentira. Corrí a casa. Confundido.
Excitado. Aterrado. Juan notó mi turbación. Cenamos ensalada de tomate y queso manchego. Silencio pesado. Si hay algo. Con chicos. Lo corté, no. Solo odio esto. Herí su mirada. Esa noche. Busqué en su ordenador, NASA Colaboración España. Encontré artículos, ingenieros españoles en misiones Artemis. Algoritmos de Toledo en simulaciones lunares. Orgullo brotó. Mezclado con culpa. ¿Por qué no lo defendía? El punto de quiebre fue una fiesta de fin de curso. Invitado por lástima. Fue. Alcohol fluyendo. Música trap retumbando en un chalet de las afueras. Miguel me acorraló en el jardín, admítelo. Tu padre te folla. El puñetazo vino solo. Lo tiré al suelo. Sangre en su nariz. La pelea estalló, golpes. Gritos. ¿Policía? Juan vino a recogerme en comisaría. Cara demacrada. Lo hiciste por mí. ¿Verdad? Asentí. Exhausto. En el coche. Bajo estrellas indiferentes. Susurró, lo siento tanto. Hijo. De vuelta en la judería. El silencio era ensordecedor. Toledo dormía. Pero yo velaba. La rabia convirtiéndose en resignación. El bullying no pararía, era el precio de nuestro amor. O eso creía. El calor del verano toledano era un horno. El aire estancado en las callejuelas como un aliento caliente. Y mi alma ardía en paralelo. La pelea con Miguel trajo consecuencias, suspensión una semana. Miradas de profesores. Un expediente que olía a final. Juan no me regañó, en cambio. Me llevó al campo. A las ruinas de un molino cerca de Consuegra. Donde molinos de viento se erguían como gigantes dormidos. Aquí empezó Don Quijote. Ale. Luchando ilusiones. Caminamos entre olivos retorcidos. El sol quemando la piel. Habló de su juventud, rechazos. Amores fugaces en Madrid. La muerte de mi madre como un eclipse. Ella me salvó. Hijo. Me enseñó a amar sin vergüenza. Pero la vergüenza era mía. En el instituto. Al volver. El odio había mutado, ahora era piedad tóxica. Pobre Ale. Defendiendo a su maricón. Miguel. Con nariz vendada. Me evitaba. Pero sus amigos susurraban más fuerte. Pablo se acercó una vez, fue valiente. Lo rechacé, no lo entiendas. Soledad absoluta. Pasaba tardes en el monasterio de San Juan de los Reyes. Gótico y austero. Rezando a un Dios que parecía sordo. ¿Por qué nosotros? Juan's work intensificó. El sótano vibraba con zumbidos de ventiladores. Pantallas mostrando simulaciones 3D de trayectorias. La NASA probó mi código en un ensayo. Funcionó. Ale. Funcionó. Su euforia era infantil. Manos gesticulando como un director de orquesta. Preparaba un informe final. Noches en vela con café y cigarros. Yo lo ayudaba. Corrigiendo ecuaciones. Y por momentos. Éramos equipo. Eres como yo. Hijo. Genio en potencia. Orgullo fugaz.
Pero el secreto se resquebrajaba. Un vecino. Don Pepe el carnicero. Vio paquetes con logos NASA. Chismes, el maricón juega a ser astronauta. Llegó a oídos de la prensa local. Un artículo en el Toledo, ingeniero local colabora con agencia espacial. Sin foto. Pero descripción, Juan López. Residente en la judería. El instituto estalló. Tu padre famoso por ser gay y friki. Risas dobles. Me encerré en casa. Cortando clases. La gota fue una llamada anónima a Juan, deja la ciudad. Pervertido. O decimos todo. Él colgó. Pálido. Ignóralos. Pero yo no pude. Esa noche. Exploté, vete tú. Por mí. Palabras venenosas. Él se derrumbó en la silla. Cabeza en manos. Te estoy destruyendo. Ale. Silencio eterno. Al amanecer. Encontré una nota, salgo a aclarar. Te quiero. Pánico. Lo busqué por la ciudad, Zocodover. El Tajo. Baes. Encontré su coche en el parking del INTA local. Dentro. Él. Fumando. Ojos rojos. No puedo irme. Hijo. Este es nuestro hogar. Lo abracé. Sollozando. Lo siento. El turning point llegó un viernes de julio. Con tormentas rompiendo el cielo. Volví del instituto otro día de infierno y encontré la puerta entreabierta. Sobre la mesa de la cocina. Un sobreoficial, sello de la NASA. Dirigido a Dr. Juan López. Manos temblorosas lo abrí. Estimado doctor. López, su algoritmo ha sido pivotal en la misión Artemis II. Solicitamos su presencia en Houston para colaboración directa. El mundo se detuvo. Juan entró. Sudado de una reunión. ¿Qué es eso? Se lo mostré. Leyó. Palideció. Luego sonrió, sonrisa rota. Genuina. Es real. Ale. Me llaman. Pero la euforia duró un latido. El timbre sonó, periodistas locales. Alertados por filtraciones. Doctor. López. ¿Es verdad lo de la NASA? Flasazos en la penumbra. Juan huyó al sótano. Yo cerré la puerta. Mañana. Portadas, el astrofísico gay de Toledo conquista la NASA. El instituto. Al día siguiente. Fue un circo. Miguel. Incrédulo, mentira. Tu padre es un fraude. Pero lo era real. El director convocó asamblea, orgullo para nuestro alumno. Falsedad hipócrita. El secreto explotó. Compañeros que me escupían ahora me felicitaban, tu padre es un crack. Hipocresía me revolvió el estómago. Pablo me abrazó en el pasillo, te lo dije. Sé valiente. Pero el daño estaba hecho. En casa. Juan empaquetaba, voy a Houston un mes. ¿Tú vienes? Negué, necesito tiempo. Él partió. Beso en la frente. Solo. En la casa vacía. El eco de insultos resonaba. Me miré en el espejo,
¿Quién era ahora? ¿El chico roto? ¿O el hijo de un héroe? Toledo bullía, entrevistas. Vecinos arrepentidos. Doña Rosa trajo pan, perdona. ¿Hijo? Rechacé. La rabia hervía. Caminé al Tajo. Agua turbia reflejando mi rostro fracturado. Salté piedras. Gritando al viento, ¿por qué tan tarde? Lágrimas saladas. El móvil vibró, mensaje de Miguel. Lo siento. Ale. No sabía. Bloqueé. El dolor no se borraba con disculpas. Noches solo, cocinaba solo. Veía estrellas desde la terraza. Juan llamaba, aquí es increíble. Hijo. Me tratan como a un dios. Risa forzada mía. Pero dentro. Vacío. El bullying había muerto. Pero la cicatriz sangraba. Soñaba con golpes. Risas. Despertaba temblando. Una noche. Me masturbé pensando en Pablo. En libertad. Culpa. Placer. ¿Era gay? ¿Importaba? Solo quería sanar. El mes pasó en agonía lenta. Toledo. Sin Juan. Era un cascarón, murallas mudas. Río indiferente. Escribí diario, rabia. Amor. Confusión. Papá. Me salvaste. Pero me rompiste. Al fin. Su regreso, Aeropuerto de Madrid. Tren a Toledo. Lo esperé en la estación. Corazón latiendo. Bajó. Maleta en mano. Ojos cansados pero brillantes. Ale. Nos abrazamos en el andén. Multitud ajena. Cambió todo. Susurró. Pero yo sabía, nada cambiaba el pozo dentro. El regreso de Juan fue un torbellino, maletas deshechas en el salón. Fotos de Houston pegadas en la nevera, él con ingenieros yanquis. Ante maquetas de cohetes. Sonrisa amplia bajo el sol texano. Toledo lo recibió como a un hijo pródigo, alcaldía invitándolo a eventos. Prensa local llamándolo el orgullo castellano. Pero en casa. El aire era denso. Cargado de lo no dicho. Cenábamos paella recalentada. Él contando anécdotas, me preguntaron por ti. Ale. Les dije que eres mi estrella. Sonreía. Pero sus ojos buscaban los míos. Midiendo el abismo. El instituto había mutado. Compañeros que me ignoraban ahora me adulaban, cuéntanos de la NASA. Miguel se acercó un día en el patio. Manos en bolsillos, oye. Ale. Lo de tu padre es la hostia. Perdona lo de antes. Su disculpa era un trapo sucio sobre una herida abierta. Vete a la mierda. Respondí. Voz temblorosa. Él se encogió, vale. Lo merezco. Por primera vez. Vi miedo en él, miedo a ser el villano. No me satisfizo, solo avivó la ira. ¿Dónde estaba esa empatía cuando me escupían? Juan intentó normalizar. Me inscribió en clases de astronomía en la Universidad de Castilla-La Mancha. Campus en Toledo. Tardes en aulas frescas. Profesores apasionados hablando de agujeros negros. Allí. Conocía más como Pablo, chicos queer. Sin armaduras.
1. Diego. De 17. Con tatuajes de constelaciones. Me invitó a un café en la Plaza del Cristo de la Luz. Tu padre es legendario. Tío. Yo salí del armario a los 13, duele. Pero libera. Hablamos horas, sus rechazos familiares. Mis noches de insomnio. Por primera vez. Admití, creo que soy bi. O algo. No sé. Él sonrió, no hay prisa. Solo sé tú. Pero la liberación era un lujo. En casa. Juan confesó su propio quiebre. En Houston. Me preguntaron por mi pareja. Dije la verdad, soltero. Pero gay. Lágrimas, allí. Aplaudieron. Aquí. No terminó. Lo abracé, aquí también. Papá. Contigo. Pero mentía a medias. El barrio aún susurraba. Aunque más bajo. Una noche. Don Pepe tocó la puerta. Juan. Invita una cerveza. Por lo de la NASA. Juan fue. Volvió borracho. Riendo, me pidieron perdón. Progreso. Pero frágil. El clímax se gestó en la feria de San Mateo. Septiembre dorado. Juan fue invitado a hablar en la carpa principal, de Toledo a las estrellas. El público, cientos. Familias enteras bajo guirnaldas. Lo vi desde las sombras. Corazón en la garganta. Subió al escenario. Micrófono en mano. Traje impecable. Gracias. Toledo. Esta ciudad me dio raíces. Y el cielo alas. Habló de ecuaciones. De amores no convencionales. ¿Mi hijo? Alejandro. Es mi mayor logro. Enseñándome coraje. Miró directo a mí. El aplauso fue trueno. Pero Miguel estaba allí. Con su padre el policía. Vi la mueca, incredulidad. Rabia. Después. En el bar. Lo enfrenté. Tu turno de callar. Él balbuceó, no quería. Mi viejo dice que los gays son débiles. Lo empujé, mi padre salvó misiones espaciales. ¿Tú qué? Corrió. Lágrimas en ojos. Catarsis amarga. Pablo me encontró después. Besándonos bajo los faroles. Dulce. Téntete. Bienvenido. Murmuró. Juan vio el beso desde lejos. Sonrió. Esa noche. En casa. Brindamos con vino de la tierra. Estoy orgulloso. Ale. De ti. De mí. Hablamos hasta el alba, mis dudas. Su pasado. El amor no es debilidad, es gravedad. Nos une. Lágrimas compartidas. Risas. Pero el clímax no fue ruidoso, fue interno. Al día siguiente. En el instituto. Declaré en asamblea, mi padre es gay. Y el mejor hombre que conozco. Quien lo insulte. Me insulta a mí. Silencio. Luego aplausos dispersos. Miguel no volvió a mirarme. La ciudad cambió lento. Entrevistas conjuntas, padre e hijo.
De bullying a triunfo. Juan rechazó ofertas yanquis, mi hogar es aquí. Yo. Meanwhile. Exploraba, citas con Pablo. Estrellas con Diego. El tajo ya no era herida, era vena vital. Pero el precio se cobraba. Juan confesó noches de ansiedad, temo perderte por esto. Yo. Miedos míos, ¿y si soy como tú? El río, sería honor. Sanábamos. Capa a capa. El otoño envolvió Toledo en mantos ocre. Hojas crujiendo bajo pies como confesiones tardías. Y nosotros, Juan y yo, emergíamos del capullo roto. La casa en la judería bullía ahora, visitas de periodistas. Paquetes de la NASA con pines y libros firmados. Juan daba charlas en escuelas. No solo sobre astrofísica, sino sobre identidad. Ser diferente es tu superpoder. Los niños aplaudían. Inocentes, los adultos. Avergonzados. Asentían. Yo lo veía desde el público. Orgullo hinchando el pecho donde antes había vacío. El instituto era un limbo. Profesores compensaban con notas extras, compañeros. Con distancias respetuosas. Miguel transfirió a otro centro, su padre. Avergonzado por el escándalo. Lo sacó. No celebré, solo alivio. Pablo y yo éramos oficiales, manos entrelazadas en la plaza de Zocodover. Besos en el Parque de la Vega. Te quiero. Susurró una noche. Bajo olmos susurrantes. Yo también. Era nuevo. Frágil. Pero real. Juan lo aprobó, cena familiar. Gazpacho y risas. Cuídalo. Pablo. Es mi universo. Pero la curación no era lineal. Juan tuvo un bajón, llamada de un examor en Madrid. Invitación a empezar de nuevo. Rechazó. Pero dolió. A mi edad. Ale. ¿Merece alguien? Lo abracé, mereces el cielo. El río. Pero vi la grieta. Yo. Meanwhile. Lidiaba con ecos, sueños de golpes. Despertares sudados. Terapia. Por fin, sesiones con una psicóloga queer en el Centro LGBT de Toledo. El trauma no se borra, se integra. Aprendí a nombrarlo, homofobia internalizada. Vergüenza heredada. La ciudad pagaba su deuda. Alcalde honrando a Juan con placa en el ayuntamiento, por abrir caminos estelares. Vecinos trayendo vino. Disculpas. Doña Rosa, fui ciega. Hijo. Perdono parcial, heridas cierran. Pero cicatrices quedan. Juan donó su algoritmo open source, para que España vuele alto. NASA lo elogió públicamente, emails de gratitud. Invitaciones futuras. Navidad llegó luminosa, Belén en casa. Luces en las murallas. Invitamos a Pablo. Diego. Incluso a la señora Carmen, arrepentida. Risas alrededor de la mesa. Turrón y anécdotas. Juan alzó copa, por las familias que elegimos. Brindamos. Ojos húmedos. El año nuevo trajo cierre. Una carta de Miguel, me equivoqué. Tu padre me inspiró a cambiar. La quemé en la chimenea, perdón no era olvido. Juan y yo caminamos el Tajo al atardecer. Agua dorada reflejando puentes. Gracias por quedarte. Dije.
Él sonrió, gracias por pelear. Silencio cómodo. Viento susurrando. Ahora. Miro al cielo desde la terraza, Orión cazando. Juan a mi lado con telescopio. Mira. Ale, esa estrella es nueva para nosotros. Río. Soy Alejandro. Hijo de un hombre que besó sombras y conquistó lunas. El bullying fue oscuridad. Pero la luz, nuestra luz, prevaleció. ¿Valió el dolor? Sí. Porque en Toledo, entre piedras eternas, aprendimos a volar. ¿Y si el mundo llama de nuevo, NASA? Amores. ¿Estrellas? Responderemos. Juntos. Sin vergüenza. ¿Quién dice que un padre gay es inútil? Solo los ciegos. Nosotros vemos galaxias.